Filip! O, jak ładnie. Oba. O, jak ładnie. I to się co chwileczkę wyłączy. Może bateria słaba. Nie, ona taką blokadę znaczy. Mam chusteczkę haftowaną, co ma 4 rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. A jak Filipek tańczy? Jak tańczymy? Fifuś? Popatrz tutaj, powiedz tata. Gdzie siada? Tata. Będą ciekawości. Kręcisz. Tata. Halo. O, jak ładnie. La, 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 la. Misiu, la, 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 la. La, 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 la. No pokaż, jak tańczysz ładnie. Nie. Dobra, nie.